Evenyigba TV dzɔge nukpɔmɔ yi ke ne le Dabla Johnson ye le gbɔ ɖo le yiyeme. Nye ŋkɔe nye Nate Agboyeme Peter ye anɔ mia gbɔ akonya dzo le eʋegbe me ada ɖe miaƒe nukpɔmɔ wɔna wo dzi ne mi. Ke le egbetɔ ma míakpɔtɔ yi ke míanɔ míaƒe nuléɖi ƒe wɔna wo me ne mi kokoko titri le eganyawo ƒe akpa dzi. Nudzɔdzɔwo ɖe dzesi le wɔna ƒe akpa dzi be dziɖuɖua le ɖoɖo wɔm hena ega home yi ke nye cedi biliɔn etɔ̃ mama bla adre vɔ enyi dodo le eƒe dzinu etɔ̃ gbãtɔ yi ke no le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ evie me kɔ ku ɖe woƒe gaɖoɖo yi ke no wɔ le Ghana dukɔ ŋuti. Ke le woƒe nyagbe nua wode dzesi be le dzinu etɔ̃ gbãtɔ yi ke no le eƒe ye me le ƒe akpe eve kple vɔ eve ye mea ye yewoadze agba be yewo edi ga yi ke atso Ghana ga yi ke atso Ghana dukɔ ƒe asitsatsa wɔnawo ƒe akpa dzi yi ke nye gross amount yi ke anɔ cedi bla eve vɔ ene mama atɔ̃ le billion ƒe akpa dzi yi ke woɖe eme be billion bla eve mama adrea enye nu yi ke yewo azã akɔ atsa asi alo akɔ de dɔwɔɖui nyawo me le Ghana dukɔ me godoo. Ke woe dzi yi ke woɖe eme be yewoƒe ɖoɖo hena ega yi ke ɖeɖe le nua ŋuti ega yi yewoƒe ɖoɖo taflatse yewoƒe ɖoɖo ne ega yi ke hiã ne yewo le edɔ yi wɔwɔ ŋutia enye nu yi ke akpe ɖe yewo ŋuti be ale yi ke yewo gena ɖe gbeta dukɔ me ne egadodo wɔna woa edzi ne wɔ aɖiɖi akpɔtɔ. Ke le wɔna ya ƒe akpa dzia wo ebia yi ke woɖe eme be le dzinutɔ yi ke anye ŋkeke bla asieke vɔ ɖekɛ yi ke anye treasury bill alo TB ƒe ɖoɖo le Ghana dukɔ me alo ga yi ke mía ŋutɔ mía adzra ɖa hena edɔwɔnawo le Ghana dukɔ mea, yewo le emɔ kpɔm be ate ŋu anye biliɔn etɔ̃ mama bla adre vɔ enyi le Ghana dukɔ me godoo. Ke le woƒe gbedeasinana ŋutia, wo eɖe eme be yewo le mɔ kpɔm kple susu be yewoate ŋu ake ɖe ega home yi ke cedi biliɔn wuiɖekɛ mama etɔ̃ ŋuti yi ke atso ŋkeke bla asieke vɔ ɖekɛ ƒe Treasury Bill ɖoɖo yi ke wɔm dziɖuɖua ele ŋuti. Ke woɖe eme be le yewoƒe mɔkpɔkpɔ ne ŋkeke bla ŋkeke alafa ɖeka bla enyi vɔ eve yi nye 182 days treasury bill ƒe ɖoɖo le Ghana dukɔ me, yewo le mɔ kpɔm ne ega home yi ke nye biliɔn woame etɔ̃ hena ega dɔwɔnawo le Ghana dukɔ me godoo. Ke woe dzi ye woɖe eme be ke ku ɖe yewoƒe ɖoɖo wɔnawo ŋutia, yewo le emɔ kpɔm be hafi ne ŋkeke ŋkeke alafa etɔ̃ bla ade vɔ ene na awu nu le Ghana dukɔ mea, yewo le emɔ kpɔm nye yi be yewo ake ɖe ega ho yi ke nye 2.15 billion Ghana cedis ŋuti le yewoƒe asitsatsa wɔna wo me. Ke woɖe dzesi be yewo adi 2 billion kɔ tso ega ɖoɖo yi ke anye bond yi ke atsɔ eƒe ade alo woade asi agbalẽ gɔme le eƒe ade megbe hafi woadze feya xexe gɔme. Ke dziɖuɖua hã gale dem tome be hafi ne dzi dziɖuɖua le dem tome be hafi ne ƒe dzinu etɔ̃ naɖoa, yewo le mɔ kpɔm be yewo ade asi eƒe adre kɔ yi eƒe ewo ƒe agbalẽ aɖe gɔme yi ke akpe ɖe yewo ŋuti le gadonyawo ƒe akpa dzi. Ke nenema ke hã dziɖuɖua gale agba dzem be yeado ga yi ke nye 1.2 billion Ghana cedis kɔ tso dumevi yi ke woge ɖe asitsatsa wɔnawo ƒe akpa dzi kpakple cedi miliɔn alafa enyi kɔ tso nɔvi yi ke wonye Ghana dukɔmevi yi ke wova le asi tsam le wɔna ƒe akpa dzi. Ke le miaƒe nuwɔnawo ƒe akpa dzia, Evenyigba TV le dzesi demee be hafi ne eƒe dzinu asieke na aɖo le ƒe akpe eve kple vɔ ɖekɛ me va yia, ega yi katã ne le Ghana dukɔ ŋuti enɔ biliɔn akpe alafa etɔ̃ bla ene yi ke le wɔna ƒe akpa dzia ye nye 341.8 Ghanaian cedis le biliɔn ƒe akpa dzi le ƒe dzinu asieke me le eƒe yi ke ne va yi. Ke woɖe eme be le Bank of Ghana ƒe ɖoɖo yi ke ne wokɔkɔ de etome hena ŋkuléle eganyawo kpakple wɔna bubu geɖe ŋutia, ye wote ŋu de dzesi afɔ ɖeɖe ye. Ke wodzi yi ke woɖe eme be le ega home yi ke nye biliɔn alafa etɔ̃ bla ene vɔ ɖekɛa, enye nu yi ke edɔ ɖe sia ɖe yi ke Ghana viwo katã nawɔ ne woƒoƒuia le alafa dzi bla ade vɔ adre ye woatsɔ akɔ axe fe mawo katã le Ghana dukɔ me godoo. Ke le eƒe nya ŋuti le Ghana dukɔ me ne mi kokoko yi ke mía anɔ ɖoɖo yeƒe akpa dzi titri ega yi ke wodze be nɔvi ɖeka naxe le Ghana dukɔ me kɔ ku ɖe ega yi ke ɖe dziɖuɖua do ŋutia. Le ƒe akpe eve kple wui atɔ̃ yi ke 2015 Ghana ga cedi akpe etɔ̃ alafa etɔ̃ bla etɔ̃ vɔ etɔ̃ 3333 ke le ƒe akpe eve kple wui adea Ghana ga cedi akpe ene kpakple bla ade vɔ ade 4066 ke le wɔna eƒe akpa dzi le ƒe 27. Ye ke le wɔna ƒe akpa dzi le 2017 akpe ene alafa adre 33, 4733. Ke le 2018 ƒe akpa dzia, 5766, akpe 5 669. Ke le 2019, akpe 6 269 le cedi ɖeka ƒe akpa dzi. Ke le ƒe akpe eve kple blaevia, akpe 8 600. Ke le ƒe akpe eve kple vɔ ɖeka yi ke ne va yia, akpe 81 133. Ke ɖe dzesi be dukplɔla Akufo Addo ƒe dukpɔkplɔ ɣeyiɣi titri le eganyawo ƒe akpa dzia, wonye ame ɖe yi ke wodo ga le eƒe